Unu see wi, mek mi tell unu dis. Nothing nice, nothing nuh good bout wi, nothing at all. Carelessness and whole heap a ness. When unu see, unu seh Madhouse Production. This is the Madhouse family. Yuh have the phone pon di window deh so, yuh know. Eh? Yuh nuh haffi hold it inna yuh hand, so yuh can get attitude. Nah look fi yuh. When yuh see wi, but yuh gwaan, man. When unu see wi, seh meet, look here, meet the Madhouse Production. Meet the Madhouse Productions family. When unu see, unu seh Madhouse, Old House, Arms House, Poor House, Board House, every house. And wi dat. Yuh understand? Some a unu gyal, yuh know wah unu new name, cause unu a fuck and nah no class, no style, fuck up. Lord God, Pammy, Pammy, a nuh fi yuh time now, Pammy. Yuh see unu gyal? Mi have a name fi unu, cause unu a be a fuck, unu a fuck out unu heart, soul and unu body hole. Fuck house. Pammy deh, mi haffi tek. Pammy, gwaan in deh so, Pammy, a big people time. Fuck house. Mi seh, new name fi unu carelessness. Some a unu careless and mi hate unu cause unu just a dig out unu underneath and a collect unu is a fuck house. Dat was fair. A possible mek yuh ring. iPhone get so dark. Inna dark, inna dark. Yuh haffi stand up pon di higher station, yuh know. Cause some stay a possible. Unu, yuh shoulda look seh pickney, yuh know, talk a bag a goods. What dat, what? Dem ever want talk a bag a goods. Eh? Lef him mek Richie Lou play. Leave it. Yeah. Leave him mek Richie Lou play. Hello, no time fi no text all up and no move fire, so rub run dem off a skin. Yeah. See dem set it so now, cause mi cyaan blow. Yes, yes, yes. All type a house, a house, wi seh. No phone. Well, ready fi go, fi go. Head a hot mi. Go and go type it in deh, man. No. Unu nuh understand a family. Mek mi tell unu dis. Mek mi tell unu dis. Great man always a go get a fight fi true ragging thing, but a nuh fi yuh time now. Right now wi a talk bout di house dem. Wi nuh like wall house. Wall house too firm and wi already tough. Wah wi seh wi like? Old house. But wah wi a gwaan wid things, di house just a rock land like a buckle. Old house wi seh. Bad pon it. Board house, chichi. Wi like board. Wi like board. Wi like anything weh wi rock. Dis, wi cyaan bother wid di wall house dem too firm and carry whole heap a heat. Board house dem cool and whole heap a things like di likkle breeze can come through. Yeah, wi nuh haffi buy fan or AC. Wi nuh interested fi put TV pon wall either. So wi work wid di old house, board house. Fi a rock now, a dat wi like, a dat get pick. Right now, mi nah use no wall house and a few no time. No, wall house get park, nuh true pon mi, wi seh board house, old house. Cause yuh know wi a mad house. Yeah. Right now, mi know, mek mi seh May di 26th a mi party, people. May di 26th. A one part, a one place inna Kingston. Friends for Real HQ people, dat di party deh nah go normal. Dress to impress. Memba mi did tell unu, yuh know, beg it, borrow it, steal it, buy it. Mi nuh know weh unu a go get unu outfit, but guess what? Unu cannot miss dat event. Tarrus Roules, Jesus Christ. A di artist and di baddest party dat. Memba seh anything mi keep a law. Artist and di baddest and di sickest. But a nuh it dat, Daima. Are you a dance? Hold on till wi find it, cause di likkle jukebox now. Music. Yuh always like music, Pammy? Yes. Pon mi seh she always like music. Mi cyaan bother stress out. We all waan talk things now, we mouth bad, but pon mi deh. And then, like, broke off yuh back. Yuh like broke off yuh back? Yes, yes, mi ready fi this. Come gwaan wid dat thing wid mi. Pon mi, come inna yuh house. Yeah. Weh yuh a go dance? So pon di sitting deh. Put up this on mi dance, give mi a likkle drama. I don't think mi can dance. Yeah, bro. Yeah, man. Yeah, yeah. Be a bumboclaat, we gone. Hey! No! It is too early, Diamond. We go away. Mi done wid a likkle. Mi done inna, look wah a gwaan yah so. Oh, Lord. Hear di girl a talk bout it's in New York, talk bout yuh have fake gold. Nuh come over yah wid no problem, yuh know, girl. Wah yuh seh? But it's in New York, seh bout yuh have fake gold. Dat nuh nothing fi do wid mi, if yuh want fake. Unu cyaan start nothing this evening, gwaan. Not too nuff a love mix up and problem. And di wig, we a talk bout di wig gone a one part. We nah look pon unu. And which gold waan fake for, which gold nuh waan fake. Dat nuh have nothing fi do wid mi. Dat nuh have nothing fi do wid mi. Dat nuh have nothing fi do wid mi gold waan fake. Mi nah eat nothing, mi haffi buy fake things. Oh! Funny body head, head, hey, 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 hey. Whoa, mi take all a body, body. Yeah, yeah, yeah. Mi a idiot still, yuh know. Unu cyaan treat it mi, yuh know, mi is a idiot. Yeah, mad outside, there was some things, man, go on, but you. Unu see we deh enjoy we self. Unu come out wid, yuh know, di arms house argument. So dem, true we seh arms house, unu love arms house. Mi nah look pon, mi suppose to wear fake gold. Mi nah, after mi nah slide pon tile, a ground mi dance. Hear we body fake. We body. A lie yuh a tell. Hear we body fake, Diamond, body supposed to fake. If yuh pickney dem deh this evening, see, mi a seh. I tuck my frock over my head and show unu fake. Yuh lucky seh di pickney deh yah. Yeah. And dat mi a seh. Come mi gwaan inna house, man, 'cause we waan talk and go on wid a bag a things. You're going to have a baby. Where? Yeah. Yeah, Diamond. Coulda work. Where? Yeah. Yuh hear this, a go piss a lie. Yeah. Yuh nuh slap fake body dem away, yuh boss. Hear it, hear it. So we suppose pon di concrete inna dance. Concrete fi dance. What yuh mean? Chip up and chop up. And chop up. Set up we career dem body. Chip and chop. We haffi chop it, eh. Yeah. Unu waan start wid this evening? We haffi chop it, we supposed to dance pon ground. Start wid this evening, unu lucky seh pon mi deh. So look, mi so small yuh up. Yuh coulda waan small yuh up. Anything small a wine front a yuh, sir. Yuh like small things, yuh bring small things, yuh eat small things, yuh talk small things. Yuh is a insect. Just stay inna yuh house. Yuh want mi reach di place? Fake body a gwaan still. Hear di man, fake body a gwaan still. I'm in love when yuh hear. No care what dem waan seh. Body fi fake. A bad bwoy mi like. Bad man mi like. Bad man way. Body cock up high when mi sit down pon. No, we like di draw out. Nothing no wrong. We like di draw out. Memba a fi we style dat. Draw we out like shoes lace. Sit down in di sun. And small yuh up. Yuh right. 'Cause yuh smallness a go rub off pon mi, but a nuh mi, yuh know, 'cause mi not taking it. A yuh alone. Teeny likkle bit and three chicks. Likkle and small a one part. Yeah. True, mi nuh waan talk some things 'cause di child is here. Yuh have di things fi small. Yuh nuh know fi small. Yuh have di small thing fi small up yuhself. And yuh bring likkle things. Incy wincy spider. Comedian, yuh is a comedian, yuh is a stand-up comedy. And yuh penis tell tales. Yuh penis come like stand-up comedy. A whole heap a joke yuh give people. Danger mi. Family, and have to clean versions of song. Danger is not here. This is not Danger live. Yuh love Danger, Danger mi sister, mi love her too, so what? If Danger weh deh, dat see Danger nuh true, Danger nuh last. She alright when she go live, yuh gwaan over deh. So look, mi a go. Nuh bodda sorry fi mi and my breast, Johnny. Mi breast dem alright, bone full. Nuh bodda sorry fi my breast dem, 'cause mi nuh have no slippers. Mi nuh carry yard slippers. Pass the song. Mi nuh carry. Bout breast, I nuh see yuh angle dem. I nuh see yuh angle dem. Yuh nuh carry Buss Mi Jaw, yuh carry Juju Sweet, yuh see yuh angle dem. Weh Buss Mi Jaw go, a Juju wi carry. Go wid dem Buss Mi Jaw, big every breast, a buss him and dem jaw. Juju dem a juk out and stab out here. Hold on. Go talk a bag a goods this evening wid mi. Wi a talk a bag a goods, John. Yes, bout breast. Eh? Weh Buss Mi Jaw go? Juju round here. Wi nuh carry yard slippers. Nothing fi flip and flap. Wi nuh carry yard slippers and nuh fi wi time. And a yard slippers time now. What yuh seh? Bout the breast. Weh Buss Mi Jaw go? Weh Buss Mi Jaw go? Dirty Johnny. A Juju round here. Wi have something to juk out yuh eyes and give yuh blurry vision. Johnny be good tonight. Yuh lucky seh the child is here. Johnny be good. Yeah. Johnny boy. Johnny be good tonight. I am looking for my Johnny. I say, Johnny, oh, oh, Johnny. Look at Johnny be good tonight. Yeah. I miss you. Oh, Johnny. I am looking for my Johnny. Johnny boy. Weh the P? Johnny, yuh nuh have nothing in here. Are yuh the girl sing the song fi him? I look fi yuh Johnny, 'cause yuh nuh have nothing. Sit down on the chair here. Let me see. 'Cause yuh nuh have no Johnny, mi a look fi yuh. Mi can't find yuh, Incy Wincy Spider. Johnny, mi looking for Johnny. I am looking for Johnny. Where is my Johnny, Johnny boy? Weh yuh gone, yuh lost? Mice gone wid the cheese. Yuh lost Johnny a one part, 'cause mi a look pon Johnny and mi can't see a thing. Love Buss Mi Jaw dem time. Goody, big up yuhself. We got to love what we have. 'Cause guess what? Can't be ungrateful a God mek all a wi. All size breast matters if she nuh have nothing. Yeah, perky breast dem, okay. Well, fine, 'cause dem nah gi mi a problem. Call Pinky tall up, 'cause she a cry on her live. Call which Pinky dat? What do you? No, a she call Pinky 'cause she a cry. A who name Pinky? What dat have to do wid wi? A dat mi want know. Bout people a cry fi a live. Wi a daycare center. Oh, Jesus. Hey, girl, fool. Mi done talk. Oh, Jesus. Oh, God. What mi seh again? Read and tell mi. Like unu New York inna better class. Mi like unu New York inna better class fi unu. Nah, mi nuh waan hear dat. Wi nuh waan hear dat idiot thinking man. Yuh too nuff. Yuh see nobody a New York over yah seh nothing. Yuh chat too much. Class, nobody over yah seh yuh chat too much. Yuh too nuff. Come off a wi live. And come off a wi live. Go tuck yuh forehead a New York. Hey, hey. And top inna chattings wid wi bout New York over yah seh, yuh see. Weh, man? Yeah, unu stay so. Mek it drama and joke a come bout New York. Yeah, nuh move from yah so, man. Nobody a New York. Go make New York sit down fi yuh big forehead, man. And flash out one part a yuh. A New York evening this. New York a from last time. And yuh know, and yuh so. Different live this, different people. A fi mi, that's why mi wear mi 450 go pon mi live. If someone come talk pon mi live now, mi get fi diss and class. There's a time and place fi everything. Unu too nuff. A so unu love involve people and call people name, mek dem lock people inna batty hole. Mi nuh like unu. Yes, this is Jamaica. Yuh nuh see di big old green grass, mi boss. Yeah. Oh. Remember, grass nuh deh a foreign. A morass. No grass nuh deh a foreign, a be a morass. Grass can't grow a foreign. Remember, di soil dem nuh good. Diamond, yuh too bad. Wi supposed to bad. Till wi can't bother. Oh, Jesus. Somebody gwaan fi di YouTube. I, mi a, that's why mi can't bother wid classy TV, yuh know, mi nuh know boom box dem. Hey. Diamond, gwaan wid a, no, I nuh gwaan wid a bag a things. Wi gwaan wid a bag a goods. Crocus bag. A goods. Wi nuh gwaan wid things. Wi gwaan wid a bag a goods. Wi nuh, things nuh interested wi. Why some a dem people a come like a some croco? Gweh! Hello, Sam's house, poor house, crocus drunk, nuh come off a this. Serious. Diamond, yuh never show yuh bun up pot, Diamond. Hey, mi a come. Hey! Unu a distance now, unu ugly, so we supposed to ugly, but seh di way. Why is that? Ugly people a star, so we ugly. Unu a distance now. Why is that people get a bun up pot, gosh, when? Yeah, and I say, we a distance now, so we fi ugly. Ugly people a star, we not interested in a cuteness and niceness. Why is about pot now? Can I bun up pot, come show him? Why yuh want little food? Mi nah cook today, mi bwoy. Mi nah know seh yuh want little food. Mi know mi da send little fi yuh. Mi nah cook today, mi bwoy. Mi nah catch no wood fire today, mi bwoy. DJ Maro. Alright, mi a owe him. Mi nah catch no wood fire today, mi love. So mi nah no food fi yuh. What yuh say again? We say, I so we ugly. Weh cute a go? Cute people think from hole. A man tuck things inna dem mouth. And ears and heart. Mi can't go raw. Mi haffi a talk it good. Cute people nasty and eat all type of what dem nuh fi eat. Cute people sing pon pole and people tuck all what dem fi tuck inna dem ears, dem nose and all type of things. Mi breast supposed to fit come like mi back, no mi back. Breast fi come a flat chest a wear, a flat chest a wear, nothing now, no high mountain now, we nuh carry no swing. What yuh say? What yuh say? Eye wear dem wear, we take eye, we like take eye wear. Gentleman, a tough we tough and a tight we tight, 'cause we body set right. What yuh say again? We supposed to ugly. Ugly people a star. Yuh nuh see how Mavado and Kartel ugly? Yuh bloodclaat. Ninja Man and all of dem sister dem a star. Yuh ever see nobody cute a star? Di ugly people a star. Yuh know so far, yeah. Yeah. When yuh know so Rihanna for big fire, so go we out a one part out a road about and she a star. We start up a show, Scary Movie 1, 2 and 3. Yuh can't tell we nothing weh fi hurt fi we feelings. Couldn't know. Remember seh a we seh feelings, we nuh carry that. Any, oh, yuh nuh like watch Scary Movie, yuh can't come pon this alive. Yeah. That mi deh try show yuh. 'Cause we start Scary Movie 1, 2 and 3, and right now dem a look fi 4 and seh dem cannot shoot it if we nuh inna it. So what yuh deh seh? Yuh can't tell we nothing fi bun we. We couldn't. We couldn't sell first. Yuh can't tell we nothing fi bun we. When yuh want see Black Pat, yuh beggy beggy now, I want take Black Pat, slap yuh across the ears corner, turn yuh inna idiot. Yo. Yuh nuh know nothing bout mi pot dem, 'cause my pot dem shy. Come on, hello. Time. Good hard and bright, but yuh want see Black Pat. No, mi a go do breast. Hey. No, no, sorry fi mi, I do breast. Give dem one of dem stand up. Yuh see mi stand up, so I'm ready fi diss and class people. Hello, big up fi yuhself. Since yuh nuh want no dance, I nuh want classing start. A classing time, 'cause remember seh, we have we own school. We nuh go school, yuh know, but we have we own school. We warm. Read di comment dem, that's when dem on Facebook. We mouth look tired and dirty. Mouth supposed to dirty and tired. 'Cause if mouth nuh dirty, how toothpaste and Listerine get stale? At least I nuh cocky tired eh. Mouth fi dirty, 'cause mouth nuh dirty, di gold can't brush. Dirty man. Anybody will write that. Unu really a come argue wid mi? Yuh seh mi seh lucky seh pickney deh yah, if pickney never went in deh yah. Unu too ugly, man. Stop di live. But seh we, what a we have a problem bout we ugliness and inna hurt we and squeeze we. What name? What name? Batty Bus Head. Batty Head. Yuh never just hear we tell yuh seh, if yuh nuh watch Scary Movie, don't come on this live. This a Scary Movie part 6. No. Eh? Unu make it look like ugliness is a crime. Why? Bus Head or weh yuh want near or Batty Head. Or any head weh yuh want near. Head. Weh yuh worry bout fi ugliness, sir? We man need like how yuh need flour dumpling. What yuh problem? Eh? And we like how we feel at night time, we man nah cry. So what yuh problem? Sure. We nuh want gwaan bad out here, yuh know. Sure. We ugly and nothing wrong wid we body parts, 'cause guess what, we nuh carry green and thick mouth. We nuh all know dirty underneath. We nuh all know one, 'cause we nuh pull over. Yuh see how face ugly? Di office shape fi back it up. We nuh pull over, we nuh all inna one. We couldn't get everything. If we get everything, we woulda too spoil. I fi get something. Something fi wrong wid we. We couldn't perfect, bwoy. Out of order. Hey, yuh better lucky seh pickney deh yah. Pickney deh yah, mi leg up mi mouth one this. Tomorrow, mi just feel good inna miself. Mi live di, no, yuh know seh some people yuh can't, if dem nuh inna drama, di live can't nice. Den a it mi a tell yuh. Eh? Memba seh a wi seh mi just tek off mi wig fi yuh see how ugly mi be. Be, memba seh a wi seh di arms house. When mi house so loud. When mi under di wig a while ago, yuh never see mi ugly, so mi tek it off fi yuh see. So, alright, wi nuh bathe from morning, spaghetti or brigetti, brigetti. Wi nuh waan bathe, 'cause guess what, wi haffi save likkle water. Remember seh water bill high nowadays. No, wi nuh waan bathe. Wi can't just a run di pipe. Yuh never hear one saying seh, when di pork touch, it nice. Dem know seh fi nuh ramp wid mi, yuh know. And dem still a play wid mi. Weh dem seh again? Talk to wi and talk to wi nice. Talk to wi nice. Madhouse, memba seh wi seh Madhouse. Wi nuh interested inna looks and all these things. Memba when wi deh a one room, wi a go inna one casket, wi a go turn ashes to ashes, dust to dust, ugliness. Right now, pretty gyal dem, unu get fat, nothing nah go on wid unu. Yuh seh wi ugly, yuh a so stay right and tight. Di less man look wi, wi stay ugly fi a reason. Yeah. Right now, mek mi tell unu dis. Ugliness nah nothing fi do wid mi, 'cause dat nah stop no food. Dat nah stop di man dem from come. Dem nuh care how ugly wi be and tough and chippy chippy. Di man dem nah leave us alone and dem not coming out of our DM. Come look up inna yuh future. Mi seh, bwoy, mi wish mi coulda ugly again 100 more time, 'cause if a ugliness a gi mi so much attention. Rocking Dolly. But seh, I want hold every piece of palace. Yuh funny, yeah. Dem a hear him. Varti shit house. Bwoy, mi can't even manage. Listen mi, tell up this a laugh, so mi supposed to laugh, 'cause mi teeth dem white. Mi supposed to, weh yuh seh? Kiss Jones stand up wid di man body. Let mi tell yuh, wi body supposed to money. A man and woman mek wi, so wi haffi look like one of di parties. So if a man mi look like, mi supposed to look like man, at least a nuh alien. Because some man look like some things mi can't even describe it, 'cause things inna di world pon God land nuh look so. At least mi look like man, mi look like somebody. Some man look like space alien. Mi nuh know if alien weh real, yuh know, but some man mek it look like seh wrong turn and then show deh real. 'Cause yuh see unu, at least mi nuh look like no character out a no show. Yeah, mi look like miself. Him like to talk, man. But guess what? Mi siddung and mek mi mermaid gwaan rest and relax, 'cause guess what? When yuh see mermaid tail a lick, what di man must seh, yuh see tail a flicking teeth. Unu fool no one, so unu can't tell wi nothing bout wi. Madhouse, poor house, all house. Oh God, I Unu fool like a one, unu can't tell wi nothing bout wi. Unu nuh no sense. So weh yuh mean if mi legs dem real? Mi nuh understand this a man yah a ask, so people a do leg now. Sorry, mek mi ask yuh one question. Yuh tongue real? Mi waan know. It drop pon di boom. Hey, man. No! People, as unu go by, memba fi check out di song dem. Rocking Dolly, Bad Pon It, Cheney, Confession. Di song dem out and dem hot a one part. Dat nuh haffi do no, unu nuh haffi like mi how mi look, and unu really nuh haffi really like mi, but like di song dem. Listen to di song dem. This, dat nuh have nothing fi do wid mi right now. Unu nuh haffi like how mi look, unu nuh haffi like mi, unu nuh like nothing bout mi. Dat nuh, mi nuh interested inna dat part deh. Just go and go check out di song dem and mek sure seh unu listen to dem, share dem and like dem and gwaan wid a bag a things. A just dat mi a talk bout. Yuh understand? So nothing bout mi unu nuh haffi like. 'Cause mi never come deh look nobody, and mi never come fi nobody look mi. Dat nuh have nothing fi do wid mi, 'cause mi nah dress to impress fi none a unu. Pon di very day though, dress to impress mi, di 26, mek sure seh unu did up on yuh eyelash. Sorry, di talk, mi talk to some a dem people yah. Nowadays, when gyal nuh born wid dem buy it. Yeah. So weh yuh a talk bout? If wi ugly, wi buy makeup and fix wiself. Everybody a buy when dem nuh born wid it, so wi can buy face. Weh? Dirty man. Class, unu. Mi look, weh yuh seh, Tall Up? Tall Up, how man fuck yuh, yuh look like trash. So mi nuh see man a fuck dog and Dolly, so wah mek man can't fuck mi? Yuh never. So wah do? Wah do mi? Oh, God. Wah so wah do mi? Mi nuh understand. And mi a nuh di worst. Den mi nuh see man a fuck Dolly. So wah mek man nah go fuck mi? No, mi nuh understand, yo. And mi see man a fuck dog and goat and all type of animals. All pig and hog inna gully and bare things. Hey, so what do mi? Mi wish Instagram could mek unu build fake page. Wi nah talk people this off. Hey, yuh know seh unu kill mi. Mi nah tell no lie. So dem a people that wi a talk, yes. Yeah, motivate wi. Hey, not even seh that. Unu a wi biggest fans. Cause yuh see, without unu, wi life dem couldn't nice. Woulda sad. Woulda sad. Jesus, not even funeral woulda sad. So mi like unu bad, yuh know, unu nuh know how much unu do fi mi. Unu woulda really think unu a do something bad. Unu continue, cause mi nah block none a unu. Wi want unu know wah a gwaan. Wi want di life nice, so unu stay. Yuh par wid Diamond too much. Diamond, mi cousin, mi suppose to par wid dem, a dem mi look up to. From a tender age. Yeah, him par wid mi till some a mi ugliness rub off pon him. Yeah. A so it go. And dat yuh want seh. Wi a seh di bug, di dog and di dolly look better than mi. Well, probably because dem a sell fi how much money. And mi nah tell no lie, di man dem a buy, so probably dem look better than mi, but mi know dem nuh feel like mi. Fi one thing fi sure, dem coulda look better than mi, but mi know dem nuh feel like mi and dem nuh have nothing real like mi. Dat somebody deh talk like seh is a dolly man. Yeah, yes, a dog man, a goat man, a pig man, and if is a girl, is a girl, or, hey, mi talk good, yuh know, man. So, oh, then, so, oh, yuh nah tell Diamond weh di people dem. So, mi nah do a. Tell wah people dem seh bout mi. Yuh nuh haffi tell mi. Mi go pon Diamond page right now. Yuh a go pon Diamond. Yuh nuh gwaan over deh. Wah do Diamond people yah? So if it, a weh do, no, a weh do dem people yah? So if it go pon mi page, wah dat haffi do wid mi? Nika. Cause mi nuh block people, yuh know. So Nika. Like when yuh nuh go pon mi page. Nika, yuh see seh unu people, yuh know seh something do unu. Mi did think seh wi mad, yuh know, but unu have one different madness. Because yuh a go come pon my live go ask a wah do dem people. And then dem bloodclaat tell yuh dem get di call. Seh wi a mad house, old house, poor house, old house, and every house and arms house. Weh yuh come pon mi live a ask a wah do mi for? Something look like it do mi? Yuh ever hear see mi name come out pon positive page, pon AIDS test seh mi bloodclaat positive? Wah fi do mi and mi nuh sick? Eh? Yuh nuh see mi name down a doctor's office pon list? Eh? Talk truth, girl. What suppose mi, Nika? It look like something do mi, mi nuh deh yah hearty and strong just like yuh healthy and wealthy. Eh? Come like ice and ready fi melty. A wah, girl? Don't stress out mi mouth. Please. Cause it come like yuh want mi go tek like post. Cause mi really need, cause mi really, no, fi true. Di girl a come pon my live go ask a wah do dem people, a wah do yuh? So wah dat haffi do? A seh ugly, wah do dem? Oh, mi think a mi a talk and mi ready. Mi think a mi a talk and mi ready go seh nothing nuh do mi. Di people, yuh see, okay. No, cause how she construct it. I love Sue get small up. Everything yuh deh pon, I love Sue get small up. But mi never know dem have shrinking machine. Mi think a shoe alone mi see dem deh, so wah small mi a go get? Only thing small pon mi a yah so. Nothing else. And mi body hold, cause nothing nah go inna it more than come out. And mi nuh shit off things, so it keep tight. Bust dem tall up. You want some people, look for somebody a request, you know, so see three requests there, so. Which bar? A likkle red sitting. Let mi see wah a gwaan now. Dem gone. Alright, mi love di tongue, yuh supposed to love it there. A di people deh.